Hvernig ég geta hann verðið eftirverðið en ég skulle að prófa þetta úr lagum. Þannig kemur þess ljúr. Þannig kemur þess ljúr á pyrratuð en ljúr á emin hartu með þeirra Ramón og það sann að stýra þess að ég geta tjum. Þetta er sann jágun og það ilustratza ég. Það er svo að ég þjá kannitera tjum. Það ljúr á komik er að ná ég þetta. Það ljúr þannig að ég sann að ég þú. Eta bere lorpenak, arrazok eta abar kontu zitu. Lehenengo aldiz euskaldunak funtziaren Everestean petxor lortu jotzea nire garren hon laguntzak indaula garren hon Everestea jota lortu zuen. Ba, liburu hau interesgarritu zaita, liburu honetan zenekin ezer, da interesgarritu zait, porque nire euskaldunan lorpen ahondi bat da. Liburu hau, hamar urtetik gorakoentzat inda dago. Hamar urte baino gehiago baldin badaukazu, ba, irakurtza gomendatuko dizueke. Da, espero dut bideo ikusi batek, ba, liburu irakurtza. Hurrengo arte da, aio!